Presko pa sa isipan kan 20 anyos na si Abby. Bako niya tunay na ngaran, ang ginibong pangara sa iyaning sarong motorista, kung sa inpirit siya kaining pagpapalunad sa motorsiklo. Kaya aman lang din ang araw ko kuya. Okay? Oo. Okay ka sa kuya. Sarap mali. Ikaw ka mas Mag-alas 10 ning banggi kang nakaagisa ng Lunes, Hunyo 3. Istorya ni Abby, gikan siya sa sarong gym sa syudad ning Legazpi. Asin pauli na kuta sa sendang residensya sa barangay San Roque parehong syudad. Kan bigla siya punduan kang nasabing rider sampang ning sarong pribadong ospital. Asin pirit subot siyang pigpapasakay. Sa bidyong ini, mamamatay pa ang naging pag-ulay kang ambuslados. Nakusubsubot ng pig-record kang biktima. Mamamatay man sa video, ang pagpapabistuman kang rider bilang sarong pulis. Dahil man po ako pakilabot kuya, maski pulis ka, malakaw na lang ako. Kaya may bitis man ako kuya. Ikaw kuya, makulito. Tapos sabi ko, malakaw lang ako. Kaya mayo dapat dang ikahandal si alias Abby. Hasta ang pamimirit kang rider nakaabot da sa arko kang barangay San Roque. Asindigdida da kinuha ni alias Abby ang tiyempo na isumbong ang rider. Dangan ang marikas manda ang pagdulag na kang motorista na maswerteng naplaka ni alias Abby. Pag abot pong Albay Doctors, may lalaki po na nagpundo. Una ko po kaya nakaharang ako sa parking kang Albay Doctors, pero ano po, napansin ko po, lagpas na ako sa Albay Doctors, garimitig tataram po siya, naka-earphones po kaya ako, kaya di ko man po siya nadadangog. Inali ko po, tapos pinagplanuhan ko po na i-video. Di niya man po napapansin na naka-video, nakakapot po ako sa bag ko, habang kapot ko man po yung cellphone ko, nakaharap po kaan. Kaya may na-chance po na na-videohan ko siya. Pag balyo ko po, suminunod pa talaga siya. As in, tiga-pirit niya po ako. Yun na po ito sabi ko na, maski pulis po siya, di man po ako maiba, malakaw na lang ako. Ang pangyayari, dai naman da nakabot pa sa karamang kang Legazpi City Police Station. Alagad in kaso da maka-experience ang sisay maning siring na pangyayari. Importante man daa na ibitaran ang pagsulo urog na kung sa mga madiklom na dalan. Na kung in kaso man dyan na may magpupurupundo sa inutan indo, mag-iimbitar sa indo ki libreng sakay o something na arog po kaiyan, iwasan ta po inot na inot, data midbid, ano po, o maski nga ni po sabihin tang man na midbid ta, sa sitwasyon na kung babae itong masakay, napigaag na ngaya, data aram kung anong possible na mangyari. Mas magayon, maibitaran ta, dain na lang uyon po, maski po may libre man na sakay. Sa ibong kaini, asigurasyon kan PNP, mas pangpapaigoto ninda ang police visibility sa syudad, nga ni maibitaran ang mga siring na insidente. Hagadan kita bang sa barangay o kaya sa pulis dyan na maagihan. Minsan po baga may aagihan man ng mga patrolling may, nag-mobile patrol may, nakikisakay, nakikihits man ng mga sa tuya pong mga kababayan. Huli sa dinarang trauma, laom ngunya ni alias Abby na madakop kang otoridad ang nasambit na motorista, asin mapanimbag. Abo ko man po siya isipon for now, pero medyo naapektuhan po yung pakikisocialize ko po. Dahil po muna kita maghali sa lugar hanggang wala po kitang kaibanan. Mag-contact po perme sa mga pamilya, friends, or any peers po. Then na po pag-isip po ng pamasahe. Perme na lang po. Kung kaya po magsakay sa jeep, magsakay na pong jeep. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Pakilabot kuya, maski pulis ka, malakaw na lang ako. Kaya may bitis man ako kuya.